Olen alati soovinud jõuda selle tundeni, et ühel päeval saan oma lapsed suurele elule üle anda. Et kui avan usaldades oma peod ja tõstan need kõrgele, siis minu linnupoegade tiivad on nii tugevad, et neil on endal jõudu lennata oma särav valguses. Nüüd tunnen, et see aeg on juba väga lähedal. Minu jaoks on selle aasta kõige säravam hetk olnud see, kui sain teada, et ma pole üksi. Ma sain teada, kui palju inimesi on mul ümber ringi, kes reaalselt on mulle mentaalselt ja füüsiliselt abiks ja alati olemas. Elus on palju raskeid kohti, aga me kõik saame hakkama. Minu selle aasta pärl oli siis, kui ma õppisin korrutustabeli pähe. Minu aasta pärl on see, et sain oma lemmiku koeraga jälle mängida. Ta elab kaugel ning sellepärast kohtun temaga väga harva. Praegu pole ma teda kaua aega näinud, kuid tean, et näen teda veel. Mõte temast teeb aasta ringselt südame soojaks. See oli 13. märts 2020. Viimane päev Püha Johannese koolis enne selle vaikseks jäämist koroona möödumise ootuseks. Koolis oli juba palju vaiksem kui tavaliselt. Paljud lapsed olid koju jäänud. Väga kummaline ja natukene nukker tunne oli. Peale tundide lõppu tuli minu juurde üks mu armas kuuendik, kes ütles, et neil on mulle üks üllatus. Ma ei teadnud loomulikult, mida oodata. Läksin elevusega tema järgi. All liikumissaalis istutati mind toolile ja nägin kuuenda klassi tüdrukuid keset tuba puntras. Ja keegi vajutas nuppu. Minu hääl täitis ruumi. Ja kui tüdrukud hakkasid tantsima, nad olid mulle sünnipäevaks soovinud teha koreograafia minu kirjutatud loole. Kuna kool pandi eriolukorra tõttu kinni, otsustasid nad juba siis selle mulle üllatuseks esitada. Milline kingitus! Nad olid juba kaua koos peale kooli harjutanud selle meistriteose sünniks. Ma istusin seal tummalt, pisarad voolamas mööda põski alla, mõeldes sellele, kui õnnistatud saab üks inimene olla. Süda armastusest ja tänulikkusest õitsemas. Mul on olnud palju hetki, kui ma olen koos perega või sõpradega ning teen midagi huvitavat. Näiteks lähen metsa. Aga veel on mulle meeldinud üksi olla ja uusi huvisid enda kohta teada saada ning neid rakendada päris ellu. See on mulle üks selle aasta suurimaid pärle ja avastusi. Mulle on alati meeldinud muusika, aga sel aastal hakkasin muusikat veel rohkem armastama. Üleile pidin ma minema korvpalli mängima. Ma polnud seda mitu kuud mänginud ja ei tahtnud seda üldse teha. Siis ma proovisin lihtsalt ühe korra jalaga palli korvi saada. Ja ma saingi. Pärast seda mängisin ma korvpalli tükka aega. See oli väga tore. Emadepäeval ärkasime varem ning tegime emale vahustatud piimaga kohvi ja tõime lauale eelmisel õhtul tehtud koogi. Korjasime aiast nartsisse ning panime vaasi. Tegime kaunistatud võileiva ning panime kingitused lauale.
peitsin esimese emadepäeva vihje taldriku alla, mis juhatas meid rattamatkale tiigi äärde. Kui hakkasime ära minema, märkasime just koorunud kulleseid. Kõik oli sel hetkel täiuslik. Päike paistis ning õues oli soe. Ma just hiljuti läksin millegi pärast maal öösel välja jooksma. Kell oli umbes 11 öösel ja vihma sadas väljas. Meil on küll maa koht maante kõrval, aga seal ei käi peaaegu ühtegi autot, nii et seal oli väga vaikne. Kui ma olin jooksmise lõpetanud, panin endale telefonist rahuliku muusikat, aga mitte kõrvaklappidest. Vaid tavaliselt. Natuke eemal maantest on üks kivi, mis ei ole küll väga suur, aga on põllu ääres. No ma istusin seal, muusika vaikselt mängimas. Linnud laulavad, vihma sajab natuke. Kõik on pime. Ja rebane tuleb üle maantee otse minu eest põllule ja läheb siis metsa. See oli minu meelest nagu kohtumine metsahaldjaga. See oligi minu maaste pärl. Minu aasta pärl on näha ennast kasvamas inimesena. See oli jõuluõhtu. Terve maja oli vaikne ja meie klass oli hämar. Muusika mängis vaikselt. Põlesid küünlad. Lugesime haihkusid. Oli kuulda veel vee keema minemist. Kuum vesi valati kaussidesse. Oli näha, kuidas kuum aur õhku tõusis. See oli minu jaoks väga õnnelik ja rahulik õht. Pärast õue minnes laulsime kõik koos jõululaule. Enne karantiini ei olnud mul eriti aega joonistada ja maalida. Ma hakkasin neid asju juba ära unustama. Praegu mul on olnud nädalavahetustel aega ja ma maalisin väikese lõuendi peale, mis on tükk aega juba seisnud. Olen nüüd üldse palju rohkem hakanud maalima ja joonistama. Ma loodan, et kõik, kes on unustanud, leidsid või leiavad enda pärli. Minu aasta kõige erilisem hetk oli see, kui ma sain Püha Johannese kooli õppima tulla. See tegi mind väga õnnelikuks ja mu pere oli minu üle väga uhke. Lapsed kisklevad ja kaklevad oma vahel, aina ja aina. Pidev kisa ja pingeline õhustik kodus. Ühel õhtusel hetkel, kui jälle annan lapsele PlayStationi puldi, selleks, et saada veidigi rahu, taipan nii selgelt ja sügavalt, et olen ebapädev lapsevanem. Koos veedetud aeg. Sellist aega, kui pere on 2 kuud järjest 24/7 koos. Seda ei pruugi enam kunagi tulla. See andis võimaluse näha kõigis pereliikmetes, et neid külgi, mida varem igapäevases kiirustamise rütmis ei ole olnud aega märgatagi. Pereväärtus kasvas tuhandetes kordades, sest head suhted, hoolivus ja üksteisega arvestamine tegid selle aja eriti nauditavaks ja väärtuslikuks.
Minu pärl koosneb headest hetkedest. Mul on palju sõpru ja klassiõdesid, kes toetavad kogu aeg ja aitavad hädast välja. Mul on hea meel selle üle, et saan kõigiga koos olla. Kui inimene on eemal teistest argitegemistest ja digimaailma ekraanidest, siis tekib tunne, nagu ta saaks iga päev osa õnnistusest. No, miks ta just eemal olles sõpradest ja muudest toredatest tegevustest seda tunneb? Õnnistuse märkamiseks peab seda kogema. Nagu puhtast õhust tuleb selgus. See õnnistus on vaikus. Minu aasta pärl on lause ühe mu õpilase luuletusest, mille teema on elu koos kannatustega. Selles luuletuses on rida. Sain aru, et kõige targem on lihtsalt loota. No mida veel on meil talle siin koolis õpetada, kui põhiline on selge? Mulle väga meeldis see, kui me saime ühes saksa keele tunnis üksteisega lihtsalt rääkida ja süüa saksa komme ja nii edasi. See minu meelest andis mulle eesmärgi, et me saaksime samasuguse tunni teha, aga siis ainult saksa keeles rääkides. Mööda minnes jõudis minuni lause kahe väikese tüdruku vestlusest. Ma tahtsin arstiks, aga lähen ikkagi talunikuks. Minu pärl on minu tütre rahas. Kuidas noores inimeses tärkab iseseisvus ja vastutus, oskus tähele panna kõrvalseisjaid, talletada detaile ja nendest õppida, teha oma järeldusi, kujundada isiklikku arvamust ja seda õigel ajal õiges kohas avaldada. Karantiini aeg meie pere elu palju ei muutu. Oleme üksteise lähedal niigi, aga kindlasti saime kingituseks rohkem võimalusi üksteist märgata ja tähele panna. Mina märkasin, et pealispinna murede all on kasvanud ilus, terviklik inimene ja seega polegi pealispinna muredel suuremat tähtsust.